Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat malam kepada semua rekan-rekan trader di luar sana. Hari ini 28 hari bulan 7 2020 jam 1 menit lagi akan masuk jam 9. Oke ya, untuk hari ini saya coba buat satu rumusan berkenaan dengan satu P, yaitu P USD CHF. Kalau tengok tarik di sini pada 28 hari bulan 7 2020 jam 12, hampir jam 1 pagi semalam. Saya ada masuk 3 layer. Jadi PGB PGPY ini saya tidak perlu jelaskan, saya hanya perlu jelaskan PUSD CHF. Oke, macam mana saya boleh dapat profit dalam hampir $10 ini dengan equity hanya $21 baru dia deposit. Oke, saya bermula mencari signal di time frame. Oke, kalau tengok ini chart, dia sudah menuju ke level Fibo 423. Dan macam mana saya analisis? Oke, saya padam dulu semua tools yang ada. Saya bermula daripada H4. Fokus utama saya ialah mencari setup re-entry selepas berlakunya momentum ataupun CSK macam yang di dalam ini plan yang saya buat lah. Oke, plan yang saya buat. Oke, dalam PUSD CHF ini, di sini saya melihat ada satu momentum. Oke, momentum ini merupakan satu signal bahwa pergerakan price akan menurun lagi. Cuma dia tidak terus menurun lah, dia mesti pergi di zone ML5, ML10 dan melihat apakah yang candle yang berlaku di sini. Oke, setelah berlakunya momentum dan selepas sahaja candle berwarna biru ini close dan membentuk satu mengaktifkan satu re-entry. Jadi barulah saya turun ke time frame yang sederhana, yaitu time frame H1. Oke, di H1 ini apa yang saya nampak ialah seolah-olah dia membentuk CSEK bermula daripada sini sehinggalah ke sini. Oke, selepas sahaja dia membentuk CSEK dan saya mahu pastikan yang tidak berlakunya momentum. Jadi dalam keadaan ini tidak ada sebarang momentum yang berlaku. Oke. Kemudian untuk mencari entry mengikut time frame H4, saya turun ke M15 dan saya melihat di sini ada beberapa confluence lah. Oke, yang pertama ialah break trend line. Di sini saya melihat ada satu trend line. Saya biasa mengambil shadow to shadow lah. Oke, ini yang pertama. Kenapa nih? Oke, ini yang pertama. Kemudian di dalam kotak kuning ini saya melihat ada satu engulfing. Di sini ada engulfing. Kemudian ada CB1. Jadi candle inilah yang memecahkan CB1 yang berdekatan dengan initial break. Jadi close sahaja candle arah kuku sell ini, di sinilah zone muncul saja candle ini, di sinilah saya mula start entry. Oke, di sini tempat saya entry. Kemudian
Price turun sampai ke bawah ini membentuk satu momentum. Walau macam manapun dia naik sampai di atas. Tetapi saya masih hold position saya sebab apa? Oke, alasan yang pertama, zone stop loss saya ialah di atas ini. Oke. Kemudian saya tambah 10 pip. Gitu. Nah, setiap kali kita entry kita mesti meletakkan mindset kita lah berapa kita sanggup rugi begitu. Jangan kita letak cun-cun di kawasan body tertinggi ini. Sebaik-baiknya kita tambah lagi 10 pip. Oke. Selagi tidak ada pergerakan yang sampai di zone ini, selagi itu kita teruskan bertahan. Oke. Setelah ada momentum ini dia price ini mulai menaik. Oke. Saya sengaja biarkan sebab saya mau pastikan walaupun di sini berlaku momentum, cepat-cepat saya naik ke time frame H1. Apakah setup yang sedang berlaku di H1? Oke. Di H1 ini juga kelihatan sama seperti berlaku momentum. Tapi saya masih hold position saya sebab saya biasanya akan bertahan sehingga di sini. Oke. Jadi setelah bertahan, di sini juga muncul satu lagi setup Fibo Musang. Oke. Apabila muncul ini engulfing, dia juga memerlukan CB1 yang perlu dipecahkan. Jadi di sini ada CB1. Candle yang memecahkan CB1 ini ialah candle momentum ini. Selepas saja close ini candle, barulah kenaikan satu batang candle ini adalah entry. Jadi di sini saya sudah tambah entry lagi. Dan TP saya mengambil TP mengikut setup Fibo Musang yang pertama lah yang di sini. Jadi saya tarik daripada body candlestick arah kuku sel ini sampailah ke shadow tertinggi. Oke. TP saya biasa saya akan ambil di level 261. Tapi dalam case ini insya Allah mungkin akan sampai ke level 423. Oke. So saya harap para trader di luar sana boleh paham uh, analisis yang saya guna pakai dan yang saya apply di dalam teknik trading saya. Saya harap ini membantulah kawan-kawan trader di sana. Oke, sekian daripada saya. Assalamualaikum.